Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya bái boin? Bála asó né de? Alhamdulillah, Allah taala añáre bála raikké. Añí 16 tarík ekkán video tulilam. Añí hotá ekkán hoiyí de ki, moloi sáb, tuáñre zimma hone diyé de group banabálla? Mastor sáb, tuáñre zimma hone diyé de group banabálla? Añáre kessú kessú báiyain de hoiyóre aiyér de personal contact gorí. Tuñí honnúa? Añáre hoódde, "Ó bái, tuñí honnúa? Tuñí group banai di tararé zendilla gorí óre hoóde hotá hoór, zendilla gorí óre hoóde tuñí hoóde tarár loi óre hoóde, mane ki hékarot gorór, yáni moloi sáb hoiyóre, mastor sáb hoiyóre, tuñí honnúa?" Ói akol wala insán, Allaye toré demak diyé báfibálla, adda buzibálla. Añí honnúa sinós? Añí Rohingyar fua. Añí Rohingyari. Thík asé? Añár maye edda bafe Arkanor zobinor mazé zonom diyé. Añáttu 100% hók asé. Tui koumoré nuksan goródde nán, tui koumoré borbad goródde nán, toré hoibálla. Añáttu mone hoódde añí cánti gorí añár decór mazé añí zaibálla. Añáttu mone hoódde añár fuain cúaindóre añí cúndor gorí Arkan decór mazé, Arkanor mazé añár fuain cúaindóre añí cúndor gorí tákiyóre añár fuain cúaindór zindigiré cúndor goríbálla. Añí Rohingyari, añí honnúa no sinós, cúndor gorí sa. Añáre hoódde tui honnúa bóli. Añí Rohingya. Añí Rohingyar fua. Añáre añár maa loi baf loi biyaiyé de Arkanor mazé, Bormar Jimo Halir mazé. Hotá buzón né? Ar tuáñrar dhikka baf maa Bangladecót aigiyói de 50 bosór, 40 bosór age Bangladecót biyaiyé, tuáñra honó Bormar hákikot no zanos, no Borma deikkós. Tuáñrar dhikka añí no. Añí sóiyi Rohingya. Añí añár maa bafe Arkanor mazé biyaiyé de, Bormar Jimo Halir mazé. Hotá buzón né? Tuáñrar dhoilla, ar mottó fúnile bade hotá nán, tuáñrar dhoilla, zendine añáttu sual gorór, tuñí honnúa? Tui hoóde endilla gorí óre hoóde, group banai di tararé hoóde Arkanor zobinot zaibálla bóli óre, endilla gorí hoóde, doro doro hotá hoór. Añí Rohingya. Etálla no añí mastor, no alem. Añáttu 100% hók asé de ki, tui koumoré nuksan gorór, tui koumoré borbad goródde etálla. Añáráttu sobse foila etná accíl diya Rohingya koum beggúlunore ettefak gorá, Rohingya ze tonzim niki accíl, endilla furana tonzim asé, RSO, ya Islami Mahaz, ar de asé ARSA, ar de asé endilla Nobi Songuru. Iín beggúnore bála gorí dawot di, moloi sáfor ham accíl de, cúndor gorí dawot di beggúnore de asé ek mojlisot boói gorí ettefak gorí diya, Arkanor mazé ham gorá. Aró dhoilla bodhoilla group ókkol bana, aró group ókkol banaiyóre, systematic plan orore, endilla zendilla niki Mog ókkole añárar de asé 70 bosór lóti systematic plan loiyóre, añárar bafdada foijjonto añárare zulum goríyóre aiyér. Endilla hodún plan loiyóre, kemfor mazé kessú hókumotor manúic ókkol átot loiyóre, añára de asé Rohingya koumor bútore ettefak ói giyói, ói zargói yián hoiyóre, tuáñra ze boyannún, ze nosihattún, ze tozkaragún tuáñra goijjó, manúic ókkolore ze tuáñra tosolligún diyó. Inde kessú maincé báippil, ennan ekkán bála ham. Cáiye añí no báfi, yián bála ham de ennan. Kiyá? Tuáñra zibá gorór, kemfor mazé goijjó, éçe bútore ARSA nái. Kiyá? Tuñí keéngorí zano? Ettefak óde endilla gorí no, añár yar agor video saiyó. Hondilla gorí óde ennan. Tóile tuáñra ettefak óiyo hoódde óile, aijjó foijjonto gorib gurib manúic ókkolor fuain, ARSAr mazé ham goijjíl de fuain, endilla oinno oinno zagar mazé zaiyóre, córi táikkil, lukai táikkil, tuáñra mari félaiba de, kessú maincé de asé dóriyoré ziyól dibo de yiánor dhoore. Aijjó foijjonto fuain ín kemfor mazé goli no farer, kemfor mazé ai no farer. Tóile tuáñra ettefaki zodi cúndor gorí zodi de sáf dil loiyóre zodi ARSA loi miliyóre ham goríballa buliyóre tuáñra zodi ki goittá buli koumoré tosolli di doódde na zodi sóiyi óito buli aijja foijjonto kemfor mazé ARSAr fuaindóre mara dóra no goittó ze. Aijja foijjonto ARSAr fuaindóre ziyólot golai no dito ze. Házar házar Rohingyar zuwan ókkol zan basaibálla buli mojburan. Añár dhikká añáttun aró bicí barik barik manúic endilla decé bidecór mazé zindigi goródde asé bicí mojburan, ocántir sáñte. Aró Rohingyar zuwan fuain ókkol mari félai de ítara, ítarare aññí hotá de no hoóir. Kiyólla? Tarár tokdir ín Allar loi taaluk. Allaye buzíbo. Allah taala tarare jonnot nosib gorouk. Ar zedún zuwan ókkol ziyól hánar mazé tákiye goi, tuáñra zodi ettefakir ham gorór en hoódde óile, hókumote zodi Rohingyar bútore ettefaki saár en hoódde óile, zedún ARSAr namor mazé fuain ókkolore, bekosúr fuain ókkolore, kosúr goijjé de ítarare no. Bekosúr fuain ókkolore dóri dóri óre ziyól hánat golai diyé de fuain ín to rehái gora foittó. Ar tuáñra buzí faijjó to? Añár sualor juab ennan. Añáre hoódde uggúa báiye, tuñí honnúa? Tuñí hoóde endilla gorí hotá hoór, aññí Rohingya, aññí Rohingyar fua, añáre añár maa bafe Bormar zímo halir mazé biyaiyé de. Tuáñr dhikká, tuáñr bafma 50 bosór, 40 bosór aiyóre Bangladecór mazé rifuzi boni tákiyóre añáre Bangladecór zobinor mazé biyaiyé de no. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.